Пу марығ кӧзідіг Асхыс аймаандағы школаларның чуртазында пик орных парған. Ол 20-ге чағын чыл иртірілче. Полған на сай анда кӧптең кӧп ле тоғыс кӧзіділче. Пӱӱл оларның саны 300-тең ас парыбысхан. Пу хайхастығ ниме-нооларны 15 школаның ӱгренҷілері чайап салғаннар. Тоғыстар 40-ха чағын аймах оңдайнаң иділгеннер. Оолағас-хызыҷахтар пӱӱл марығда уламох хынып араластылар. Ол аймахтың 100 чыл толчатханына чарыдылча. Пасха чыллардаң тиңнестірзе, кӧрінче пӧзік тоғыстар. Мының алнында полғанда кӧп тоғыстар полҷаң, че оларның синнері тың пӧзік полбаҷаң, а пӱӱлгі тоғыстарны кӧрзе, хозылча пасха тиріглер, наа технологиялардаң палалар тузаланчалар, аннаңар ол тоғыстарның саннарын уғаа кӧдірче. Асхыстағы лицей-интернаттың ӱгренҷізі Юлия Туспиякова нинҷідең орхидея ит салған. Ырахтаң кӧрзе, тіріг чахайахтаң пірдее пасхалалбинча. Уғаа пӧзік синде чайалған тоғыс. Марығ кӧзідіг салтары хоостыра ол иң артыхтар санында адалды. Хызыҷах тоғызын ууҷазына сыйлап пирер. Тимофей Деянов ідӧк лицей-интернатта ӱгренче. Ол пос холынаң радио идіп алған. Пу киректе оолахха ағазы полысхан. Радио чохтан сыхханда, Тимофей ӧрінгенінең пу чирде полбаан. Аның тоғызы «Технотворчество» номинацияда аралазып, пастағы орында пол парған. Чарғыҷыларның кӧңніне Герман Бурнаковтың, Пилтірдегі пастағы школаның ӱгренҷізінің, чир столы тың кірген. Оолах ағаснаң тоғынарға чахсы пілче. Хол тиріглерінең дее, станокнаң даа тузаланча. Узун пілгені ағаа чуртаста хайди даа кирек полар. Сах ідӧк тузалығ полар Василиса Ширяеваның школада алған кӧнігістері. Хызыҷах пос холынаң юбка тігіп алған. Ағаа хоза сіліг хоостығ хапчағас. Чон кибірлері чииттер модазында орын тапчалар. Прай пу тоғыстар ӱгретчілернің устаанаң иділгеннер. Олғаннарны пу кирекке тартып ла алары халча. Хада тоғынчатса ӱгретчі паза пала, ӱгретчі аны иптепче, кӧзітче, хайди орта идерін, анаң ол хада тоғынчатхан ӱгретчі позының сағызын, позының узын палаға пирче, ол пала позы пос холынаң, пос сағыстаң уже пасха наа тоғыстар сығарчалар. Марығ кӧзідігде сыйыхтығ орыннарға турысхан тоғыстар Асхыс аймааның 100 чылына чарыдылған пайрамда чон алнына турғызылар. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.